Туссем калаҫнӑ чух тӑван чӗлхемӗм шуракӑш тӗкӗ евӗр эс ҫемҫе. Санпа ман халӑх чунӗ те илемӗ ҫӳрет ҫӳлте те ҫӗр ҫинче вӗҫсе. Юрланӑ чух сассу хитре те уҫӑ, итлет вӑрман та, хир те янраса. Чулсем ҫинчи канми, тӑми ҫӑлкуҫӗ юхса йӑпаннӑ пек сассу таса. Икки ярса ачашшӑн калаҫмалӑх ҫулла ҫап-ҫутӑ уйӑх шевлинчен туса сана шӑратнӑ манӑн халӑх, сана шӑварнӑ шӑпчӑк юрринче. Сана хӑрушӑ кунсенче касмалӑх йыхравлӑн кирлеме кӗрӳшӗре хӗвел ҫутипе туптанӑ халӑх сана савса шӑратнӑ ҫиҫӗмре. Тӑван чӗлхемҫӗм, тӑванлӑ эсӗ, пуян та ҫирӗп вырӑс чӗлхипе инкек те терт, асап та хур пӗлмесӗр янра та савӑн, асла пичче.